Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam damai sejahtera, salam sehat, salam bahagia. Channel ini berisi informasi mengenai manfaat berbagai ragam jenis tanaman obat untuk kesehatan tubuh, dirangkum dari berbagai sumber. Pada kesempatan kali ini, akan disajikan sekilas informasi mengenai kaca piring, tanaman yang berkhasiat untuk kesehatan tubuh. Jangan lupa subscribe dan like-nya. Khasiat kaca piring untuk kesehatan tubuh. Kaca piring, Gardenia jasminoides, merupakan perdu tahunan dengan tinggi 1-2 meter, berasal dari Cina dan Jepang. Bagian yang digunakan adalah bagian daun, bunga, kulit batang, buah dan akarnya. Daun dan bunga kaca piring memiliki sifat analgesik, antibakteri, antifebrile, demulsen, kolagogik, dan diuretik. Bagian buah berkhasiat untuk mengatasi demam, radang hati, radang selaput lendir kandung kencing, radang payudara, kencing darah, batuk darah, sakit tenggorokan, sariawan, sakit gigi, disentri, mata bengkak dan nyeri. Bagian daun berkhasiat untuk mengatasi demam, sesak nafas, tekanan darah tinggi, dan sariawan. Bagian bunga berkhasiat untuk obat batuk, pencahar, diuretik, insomnia, dan depresi. Penggunaan tanaman kaca piring untuk pengobatan. 1. Obat batuk. Cuci 3 kuntum bunga kaca piring hingga bersih, lalu rebus dengan 3 gelas air. Diamkan hingga air rebusan tersisa separuhnya. Angkat, dinginkan dan saring. Minum ramuan 3 kali sehari, masing-masing setengah gelas. Setiap kali minum dapat menambahkan madu. 2. Demam. Ambil 30 gram daun kaca piring, 30 gram pegagan segar atau 15 gram pegagan kering. Cuci bersih semua bahan, lalu rebus dengan 600 ml air hingga mendidih, dan air tersisa 300 ml. Minum 2 kali sehari masing-masing 150 ml. 3. Mengatasi diabetes mellitus. Rebus 12 lembar daun bunga kaca piring bersamaan dengan 2 gelas air. Setelah mendidih, diamkan dalam suhu ruangan, lalu minum secara rutin. 4. Mengatasi masalah kandung kemih. Tambahkan 2 gram daun kaca piring ke dalam secangkir air hangat dan minum sebanyak 2 kali sehari. 5. Menurunkan demam. Selain demam, bunga ini juga dapat mengobati radang mata, tinnitus, penyakit kuning, epistaxis, sakit tenggorokan, hepatitis, oftalmia, hemoptisis, dan lainnya. Caranya dengan merebus daun kaca piring dan meminum airnya sebanyak 10 ml 3 kali sehari. 6. Melancarkan haid. Caranya, dengan merebus 10 gram kulit batang kaca piring dalam 500 ml air. Kemudian minum sebanyak 5 ml dalam 3 kali sehari. 7. Mempercepat penyembuhan luka. Haluskan buah kaca piring yang masih segar. Kemudian tambahkan arak putih atau putih telur, dan campuran tersebut hingga merata. Oleskan ramuan tersebut pada area tubuh yang sakit. Selain luka, ramuan ini juga dapat digunakan untuk menyembuhkan keseleo dan nyeri otot. Tanaman kaca piring mengandung senyawa kimia, saponin, flavonoid, polifenol, krosetin, krosin, skandosida, tanin, minyak atsiri, imperatorin, geniposida, iridoid, linalul, asam siringik, asam vanilik, dan kaemferol. Kaca piring dapat ditemukan pada daerah pegunungan dengan ketinggian 400 meter dpl, dan dapat berbuah optimal pada ketinggian sekitar 900 meter dpl. Seringkali ditanam sebagai tanaman hias, atau tanaman pagar hijau yang bunganya beraroma harum. Selain itu, kaca piring dapat digunakan sebagai penambah aroma wangi pada teh dan parfum. Kaca piring berbatang bulat berkayu, bercabang. Daun berlapis lilin, letaknya berhadapan, tebal dan licin. Bentuknya elips atau bulat telur sungsang, ujung dan pangkal runcing, tepi rata,
permukaan mengkilap, warnanya hijau tua. Bunga soliter, beraroma harum, bertangkai pendek, warnanya putih, berada di ujung ranting. Buah bulat telur, kecil, kulitnya tipis, hijau menjadi jingga saat matang, berbiji banyak. Perbanyakan dengan stek batang dan pencangkokan. Demikianlah sekilas informasi mengenai bunga kaca piring untuk membantu mengatasi beberapa masalah kesehatan.